туни ырӑпа таврӑнать. Шупашкартан Белгород облаҫне черетлӗ гуманитари пулӑшӑвне ӑсатрӗҫ. Вӑл Раҫҫейпе Украина чиккинче вырнаҫнӑ. Ятарлӑ ҫар операци ҫывӑхӗнче пулнӑран ку регион хӗн-хур айӗнче пурӑнать. Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей политика партийӗн хастарӗсем тӑрӑшнипе унта йӑлара куллен усӑ куракан япаласем тиенӗ йывӑр тиевлӗ автомашинӑсем ҫула тухрӗҫ. Чӑваш Енрен 1300 ытла ҫухрӑмри регион ятарлӑ ҫар операцине пула йывӑрлӑха лекнӗ. Пин-пин ҫурт арканнӑ, чылай ҫемье килсӗр тӑрса юлнӑ. Нумаях пулмасть Белгород облаҫӗн кӗпӗрнаторӗ Вячеслав Гладков Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей партийӗн тӗп секретарӗпе Андрей Турчакпа тӗл пулнӑ хыҫҫӑн Чӑваш Ен хастарӗсем те ҫак пуҫарӑва хутшӑнма тӗллев лартнӑ. Чӑнах та вӗсене ҫак вӑхӑтра питӗ йывӑр. Вӗсен те нумай-нумай ҫуртсем пӑсӑлнӑ, нумай-нумай ҫын ӗнтӗ пулӑшу кирлӗ вӗсене. Ку машинӑна эпир парти «Единая Россия» ӗҫтешӗсем, парти «Единая Россия» хастарӗсем пуҫтарнипе 20 тоннӑллӑ машин Белгородская облаҫа ӑсататпӑр. 20 тонна ҫӑнӑх кӗрпе салма ҫак фурӑсене тиесе вырнаҫтарнӑ. Ҫӑвӑнмалли, тумтир ҫумалли хатӗрсем ҫак курупкасенче. Унсӑр пуҫне апат-ҫимӗҫ те туллиех. Йӑлтах Чӑваш Енри предприятисем пухнӑ пурлӑх. Ку ӗнтӗ пиллӗкмӗш е улттӑмӗш машина ҫак ҫулталӑкра ӗнтӗ. Эпир ӑна, мӗнле калас, ним шутласа тӑмасӑрах коллектив поддержать тунипе ӗнтӗ пире ҫак помощӗ. Эпир ҫакӑнта яратпӑр ӗнтӗ, Белгородская облаҫа держӗнче пӗрле. Ҫавӑнпа та халӑхсем те кирек хӑш вӑхӑтра та ҫак пулӑшӑва пама хатӗр пирӗн ӗҫлекенсем. Гуманитари пулӑшӑвӗ ҫак кунсенче палӑртнӑ вырӑна ҫитмелле. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Петр Ильин, Сергей Емельянов.